سوال کا دوسرا حصہ، صدر صاحب کے ساتھ ہم نے جا کے پاکستان کی بات کی ہے، پاکستان کے مستقبل کی بات کی ہے، پاکستان کے عوام کے مستقبل کی بات کی ہے، پاکستان کی بھلائی کی بات کی ہے. جی 3 پارٹیوں کو تو آپ نے خارج از امکان کر دیا. آپ کی جو جمہوری جدوجہد ہوگی اس کے لیے ایک تو یہ جے یو آئی کا بتائیے گا کہ اس کے ساتھ مل کے آپ جمہوری جدوجہد کریں گے، اور دوسرا فافن کی رپورٹ آئی ہے کہ 46 حلقے وہ ہیں جہاں پہ دھاندلی ہوئی ہے، اس میں 46 حلقے وہ ہیں جہاں سے پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کامیاب ہوئے ہیں، اور 43 جو حلقے وہ ہیں جہاں پہ نون. فافن کی بیک گراؤنڈ بھی سب جانتے ہیں، فافن کی بیک گراؤنڈ بھی سب جانتے ہیں، وہ کس کے بہاف کے اوپر بولتے ہیں. نمبر 1 بات. نمبر 2 بات، باقی جو چیزیں جو کہہ رہے ہیں کہ حلقے کہاں دھاندلی باندلی ہوئی ہے، ان کے پاس فورم موجود ہیں، جائیں. ٹھیک ہے، جب دو جائیں جا کے فورم کو اپروچ کریں. رائٹ ڈاکٹر صاحب ایک سے لے لیں، یہ بتائیے کہ آج 6 ماہ بعد عمران خان سے آپ ملے ہیں تو ان کا مورال کیسا تھا، اور جیل میں ان کو آیا سہولیات کو موجود تھی، ٹی وی موجود تھا، باقی چیزیں موجود تھی، اخبار مل رہا تھا، کیفیت کیا تھی؟ ذرا وہاں پہ جو دیکھا نا آنکھوں دیکھا حال تو دیکھیے. ہماری ان کی ملاقات جو ہے ان کے کمرے میں نہیں ہوتی ہے، وہ ایک چھوٹا سا کمرہ اور ارینج کیا جاتا ہے جہاں ہم بیٹھے تھے. وہ بھی کراس دا ٹیبل بیٹھے ہوئے تھے، ہم میز کے دوسری طرف تھے، پیچھے سرکار بیٹھی ہوئی تھی. سو کوئی چیز اگر آپ نے کوئی پرائیویٹلی کو بات کرنی تھی تو میں اشارہ کرتا تھا، وہ اٹھتے تھے، کان لاتے تھے میرے پاس، میں ان کے کان میں بات کرتا تھا. میرے ساتھ ایک اور صاحب بھی تھے، انہوں نے بھی ایک دو ایسے کرنا. تو یہ مطلب ویری انکمفرٹیبل اسٹیٹ. جہاں تک ان کا اپنا سوال ہے، وائبرنٹ. I can't imagine. Whenever I look at him, basically I can't believe کہ وہ شخص جو ہے وہ اس سب کچھ برداشت کرنے کے بعد بھی اس کا اسمائل نہیں کیا. وہی اسمائل موجود ہے. Eternal. سر آپ سے آپ دے دیں. لین Five days ago, everybody wanted to be Prime Minister. Today there's no Prime Minister, there's a power vacuum. Could you say in broad terms, without going into the intricacies of Pakistani politics, what exactly is going on? What can you say to the foreign media, to the international community about how PTI is going to solve the crisis that the country is facing? And does this mean that Imran Khan will be personally negotiating with the other party leaders? What does PTI want right now? There are 4 provinces here, and there's a central sort of power. We have more than 2/3 majority in KP, so we're going to form a government in KP. We are the single largest party at the center, so we have a constitutional right to form a government there also. Though that is being thwarted by, unfortunately, undemocratic forces. So far as Punjab is concerned, we are neck to neck, with PMLN. So these are the power bases basically which are up for grabs. What we want more than anything else is that the mandate of the people should be accepted and restored. And all those seats which have been stolen from us, according to one estimate, they number about 65. They should be returned to the fold of PTI so that we can end up forming a government in KP, at center, and in Punjab province. We feel that this is our constitutional right, this is our political right, and this is our democratic right. And nobody should have the power to take this away from us. So basically, our fight is to have that mandate of the people restored in favor of PTI. آپ کے جو کینڈیڈیٹ ہیں فردن جا رہے ہیں تحریک انصاف جماعت. دوسرا سوال میرا یہ ہے کہ آپ کے جو امیدواران ہیں کی آزاد ہیں، کیا آپ نے کوئی ایسا پروسیجر اپنایا تھا کہ وہ آپ کے ساتھ ہی جڑے ہیں؟ اگر وہ آپ کو چھوڑتے ہیں تو آپ اس پہ لیگل بھی ایکشن لے سکتے ہیں؟ جی ہمیں ابھی تک کوئی نہیں چھوڑ کے گیا سوائے ایک شخص کے، جس کے اوپر ہم کوئی لیگل ایکشن لے رہے ہیں. اور یہ جیسے انہوں نے ابھی ذکر کیا کہ کچھ 2 پارٹیوں کے ساتھ ہم اسی لیے الائنس کرنے جا رہے ہیں تاکہ یہ اس کو لیگلی بھی سینٹر میں ٹھیک ہو، لیگل کور مل سکے. جی صاحب یہ فرمائیے گا، یہ جتنے آپ کے کینڈیڈیٹس جو الیکشن ہارے ہیں اور سب کا یہ کہنا ہے کہ جن کو یہ ہروایا گیا ہے کہ ان کے پاس فارم 45 موجود ہے.
क्या आप उसको कोई डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में लाना चाहेंगे? अभी आपको बसरा साहब ने ऑफर किया कि आ जाइए, कम से कम आपने हल्का बता दी, इसके बाद मैं अरेंज कर रहा हूँ। ये डीजी खान से भी तशरीफ मैं मुझे कोई एक हफ्ता दे दीजिए, मैं ये सब लोग कंसोलिडेट करके बसरा साहब को कहूँगा कि प्रेजेंटेशन मैं इसका जवाब दे देता हूँ, सुन लें। हाँ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट, सुन लें, ये इंपॉर्टेंट है। ये जो रऊफ साहब ने बात की है, टोटल जो 65 सीट्स हैं उनके पास फॉर्म 45 मौजूद हैं, डॉक्यूमेंटेड करके हम बाकायदा प्रेजेंटेशन देंगे। बिल्कुल देंगे। नहीं यार, आप कर चुके हैं, प्लीज। It has been executed. That has been executed. Yes. So going forward, who will be your prime ministerial candidate? Because Imran Khan has not contested the elections. So who is going to be the practical prime ministerial candidate with this alliance? One, that the Prime Minister, that Imran Khan nominates. This is part of our contract with MWM. राउफ साहब खान साहब से मुलाकात हुई, 3 जमातों पे तो ग्राफ लग गया। JUI को माजी में खान साहब बहुत ज़्यादा डीजल भी कहते रहे हैं, तो उनके साथ भी आप मिलकर बैठेंगे। और दूसरा, इस्टेब्लिशमेंट के हवाले से खान साहब ने कुछ नहीं कहा कि उनके साथ भी आप मिल बैठेंगे। हमारी कोई इस्टेब्लिशमेंट के साथ लड़ाई नहीं है जी, ना हमने करनी है किसी जो रियासती अदारे के साथ लड़ाई नहीं करनी है। हमने तो जो हमारे ये जो चोर बैठे हुए हैं, शरीफैन, आले शरीफैन और आले जरदारियन, उनके साथ हमारी लड़ाई है, हम उन्हीं के साथ लड़ाई करेंगे। बिल्कुल। वो मौलवियों के बारे में कुछ नहीं कहते हैं, वो पता ना आपको प्रॉब्लम कर देते हैं, वैसे वो कैटेगराइज उधर ही होते हैं। You haven't said who the Prime Minister candidate is, but I'm pretty sure Khan साहब के साथ आपकी discussion हुई होगी. Are there any list of names for people that could be PM candidates? And what is the party doing to ensure that independents stay with the party? Well, the fact that we have struck a contract with MWM and Centre and Punjab and Jamaat Islami in KP is for this very reason, that people are going to join, our people, our independent people are going to join these parties so that they stay in the fold, they're not taken away. Number one. Number two, my answer is the same that I gave to the gentleman over there. It is the Prime Minister, Imran Khan, will decide who will be the Prime Minister. राउफ साहब इस पे क्लैरिफाई कर दीजिएगा, राउफ साहब इस पे क्लैरिफिकेशन दे दीजिएगा। आपकी जमात के नायब सदर शेर अफजल मरवत बार बार ये अपनी तरफ से तजवीज़ दे रहे हैं कि जो आपके तय करदा सीट्स थी जिन पे आप कह रहे हैं दादी हुई वो आपको नहीं मिली, इनके खिलाफ अदालतों के जाने के बजाय आपको डी चौक पे धरना देना चाहिए। पार्टी इस मामले को लेकर कोई सीरियस सोच रही है? पार्टी डिसाइड करेगी, पार्टी सब चीज़ों को कंसिडर करके फैसला करेगी कि हमारे लिए क्या बेहतरीन रास्ता है फॉरवर्ड आगे जाने की तरफ जा सकते हैं। हुकूमत बनाने की पोजीशन में है पंजाब में और सेंटर में जी, हम तीनों जगहों के ऊपर हुकूमत बनाने की पोजीशन में है। एज आई सेड, सेंटर में हम लार्जेस्ट पार्टी हैं, लार्जेस्ट सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है। वी हैव अ कॉन्स्टिट्यूशनल राइट, वी शुड बी आस्क्ड टू मेक फॉर्म द गवर्नमेंट। और उस तरफ शामिल होंगे सर खान साहब से आपकी जो मुलाकात हुई है उसमें उन्होंने क्या कहा कि अगर आपसे हक की हुक्मरानी छीना गया, जिसका जो इलेक्शन से पहले जो सोचा है, उसके बाद नया अमल आपको सारा क्या वो देखिए जी, स्टेप टू स्टेप देखना पड़ेगा। पार्टी उसको कंसिडर करती जाएगी, हमारे दोस्त बैठे हुए हैं, बाकी भी सारे दोस्त हैं, उनको शामिल किया जाएगा। उसके बाद हम देखेंगे कि अगला स्टेप कौन सा बेहतरीन है हमारे लिए जो हम लेंगे। हम प्री मेडिटेटेड किसी चीज़ के साथ नहीं जाके हम ये लाजमी करना है, थैंक यू, वो नहीं करना। लास्ट क्वेश्चन जी, ज्वाइन करेंगे पार्टी? कौन आपके जो उम्मीदवार जो क्या वो जमात इस्लामी में शमूलियत इख्तियार करेंगे सर? देखिए, हम ये क्यों कर रहे हैं कोalition, हम सिर्फ जो रिजर्व सीट्स हैं वो लेने के लिए कर रहे हैं, और वो जाके उन पार्टीज के अंदर जाके जो क्लेम है वो करेंगे, वो हमें असेंबली का क्या होगा सर? यही होगा जी, Please, I have got all the answers. But the questions I came. Okay, great. Please, I got the answer.